siin ma siis jooksen poolpimeduses. Üks lõik sellest mu tavalisest rajast on siuke pime, kus ei ole ühtegi valgustit. Aga jah, tänane jooks siis selline rahulik 45 minutit. Sellel nädalal on üldse selline fookus on vist 3 sellisel võtmetrennil. Eile oli üks raske rattalõigutrenn. Neljapäeval on üks raske jooksulõigutrenn, mille ma arvatavasti teen lindi peal. Ja pühapäeval rong. Ja pühapäeval teen siis veel ühe raske rattalõigutrenni. Muu on selline ujumine ja rahulik ratas, rahulik jooks. Täna on siuke natukene väga sula ilm. Kõige mugavam ei ole, aga tuleb teha. Nii et näeme. Keegi võiks öelda, kas ma olen fookuses või ei ole, ma ei saa aru, vahepeal kaob ära. Igatahes, nüüd on jälle 2 nädalat vahepeal mööda läinud. Pole vahepeal olnud viitsimist, tuju, aega või asju, millest väga rääkida. Aga võtame kiirelt kokku. Eelmine nädal jäi vahele, sest et, või mitte vahele, aga seda mõttes, et ei toimunud väga palju, kuna nädala teises pooles olin veits tõbine ja nädalavahetusel sai käidud Saaremaal. Seal ka küll käisin jooksmas ja üllataval kombel poleks seal nagu meie suurt talve olnudki, sest et oli täiesti, ütleme 95% lumevaba. Kuressaare linn oli põhimõtteliselt täiesti nagu kevad. Et sai seal tehtud üks 1,5 tunnine jooks. Tänaseks on siis treenipäev läbi, 2 tundi kergelt ratast ja otsa 1,5 tundi kergelt jooksu. Mõnus, ilm on selline mõnusalt talvine, kuigi see kergliikluste ja üldse mu jooksuraja teede olukord on selline keskmiselt, tegelikult ei, üle keskmise ikka, aga siuke jalatrenn ikka. Üldiselt see nädal on läinud väga hästi, et võrreldes eelmise nädalaga hoopis teine teema. Nii võib räägid sõita küll. Homme on meil jäänud tunnike mingi tempo jooksu ja sinna otsa ujumine. Seega üks päev veel jäänud. Aga olgu. Näeme. Uus nädal oli muidugi väga vinge. Uus nädal oli siukse ägedaid trenne täis ja kindlasti üks minu lemmikutest oli neljapäevane Tree-Passioni jooksuüke, sest et ma eeldan, et kes vähegi seda vaatab, siis on aru saanud, et enamus trennid ma teen suht üksinda ja ülihea on lihtsalt vahepeal saada kokku inimestega ja koos pingutada, et see, mis me seal tegime, see oli vinge. Algas siis 2 kilomeetrit kiirenevas tempos, siis 3 minutit pausi, kilomeeter kiirenevas tempos ja sinna otsa veel
põhimõtteliselt 10 100-meetrist sprinti, ehk siis see jagunes 2 ringi peale, ühel ringil tegid 100 meetrit sprinti, sörkisid, teisel ringil tegid 100 meetrit jooksuharjutusi, sörkisid ja niimoodi 10 korda. Et see oli siuke korralik piirpingutus. Ja ülejäänud trennid olid siuksed ujumised ja olid ka mingisugused rattalõigud kodus. Aga üldiselt oli siuke tore nädal, tunde tuli kokku peaaegu 14 ja ma ei oskagi midagi muud öelda, selles mõttes oli siuke vahelduseks nendele mõnele nädalale, mis minevikku jäid, kus olid sellised väiksed tõbisushood, oli väga super. Natuke mahtudest ka. Üle-eelmine nädal oli siuke pool mõttetu, tänu sellele, et olin veits tõbine ka. Aga eelmine nädal oli juba täitsa korralik. Ujumist oli küll keskmisest vähem, oli 8,5 kiltsa. Ratast 113 ja jooksu oli keskmisest võib-olla rohkem, et 48. Ja kuna 2 jooksu sai tehtud areenil, siis sinna võib mõned kilomeetrid isegi vast otsa panna. Ja kokku 14 tundi, mis on päris korralik maht. See nädal muidugi tõotab tulla selline pea 18-tunnine trenninädal, nii et eks näis, loodame, et kõik läheb hästi. Ja siis üks asi, millest ma alguses kunagi rääkisin ja rohkem võib-olla ei olegi väga rääkinud, oli kaal. Et jaanuari esimesel nädalal, esmaspäeval, oli minu kaal 93,5. Ja nüüd kõige väiksem number, mida ma nägin üks päev peale ujumist Audenteses, oli 87. Et progress on toimunud ja täna hommikul oli 80, ma ei mäletagi, 88,2 äkki või oli 88 täpselt, midagi siukest. Et niimoodi ta nagu käib siin alla ja siis nädalavahetusel natuke üles ja siis jälle alla, et ikkagi vahepeal teen väiksed patupäevad ka sisse. Aga ega mul rohkem siin plärada ei olegi. Täna on siuke puhkepäev suuresti ja homsest hakkab trall pihta ujumisega hommikul. See nädal on vist mingi 18 kilomeetrit ujumist. Krambid. Olge tublid. Tšau.